Ira ama ina batalifusun yo masio bakozoaya ita Yesu Kiriso fena baleta funudong daromani lo malangi mangada ita. Ya faluka ami ba ibu ade zoaya ya ita Yesu Kiriso bafa omasi lo malangi ama bafa abosa gihani amuni iyado. Berahuwon yo guna kedama ke Tiale moroi bazura Zakaria Fazawalu ngabua 20 irugi 20 atelu maso darumanilo malangi imane daun ni Yehova ngahene faluka nadania bala onras ami soibe sambu sambu soimane baoya banua zangurasi ya amin. Fau mamui kenawura banuara balamani talabu moi ita fakau ke Yehova ngahene ya odogoi basimoi. Baoya soy atoni habairo ngangurasi baba ngalu Yehova ngahene bayar Yerusalema baba bakausa ke Yehova. Daun Yehova o Yehova ngahene nalu daudania bahiza badafitu niha hadia lira fefu lini habairo zonda u ahim baru niha Yehuda siha samusa basang mae fauga kami minomarongo wale aifa kami loba lanini iru kita membasuh tarumani loba lani mangada ita maada somagulu ba masih ke maamal loba lani masih sobat rugo meno otehe ke magino te bawa angir nusi tarumani mo ade maako ba matu uga badangau tologa faibu ade demo be ke magihan yang muni ina ma ila matengoni ba mafandua darumali musaya yadi irama iraina batali fusufifu ubaita yahobu salom tasuno zoaya bata ando sawhagele wa masi bafahake de dunia koda yerege bazima ko ande ibe ina sakoda ba abole ba be amoy manuno baba bangi bua etnia Kiramai raina temi ukoda bazima kanda ya da 5 furi trinitatis eluhania le aitu itanasa baba madu-maduna alo lowalai sisam waten lowalai ama Yesu Kiriso ba iheha ni amana mama kaita pada romali lowalai sinoba sokoda ya dae ba taromali ande nifano ginoni lowalai sama ele Zakaria ya iya mai to hudana lo malangi baba maema si de Yehova baba maema hadaji tubali o hite de lo malangi badom Israeli menodanya ai faira moroi bani o yo ande irege mangabuli ira badane dono Israeli amaina nyo maseba kezoaya ta Yesu Kiriso Moroi pada romalia de nobe jito balitoi ya da Yehova zang musoi tedeniha gulida Yehova zang musoi tedeniha gulida bazisa samusa niha bahkan fefu niha oi tobali ohite de dera lafaanu girairara lafalua hadido ya fefu hewisa na tola faluka wa umusodu hewisa na tola faluka wa ohaudu sehingga oya lala zinangnya lafalua oya halu lahalo batana goroniana tetapi ada zalu amainan yang masih berkezuai ta Yesu Kiriso. Letulah le gofu bisa niha. Baba mobini sito balifa omuso dede
to babia soba dete kulitanu andre hasambalu satu salio taya basi tebai sitola mame fa musoda de bani hagulidana teratana ko daya ita samati letane ba haye hova sitola mama musoi etededa hiwai na ambo fa boleda hiwai na ambo era irada le hadanya si sokoda tetapi amaina lo walangi Yehova ande sokoba no siawa abodana ba sinya ma fefu da ozile tolale sama musoi etededa anda mau dibasi mana dah? Si mana ke bandau nugi darah ini ada. Nak tahu kita sisi bata angiraga. Ia ira menu awai ti oloi ke bambabeni. Basi dunia sae no si tomali faluka faabuda da ira enak. Haja mere menu tomali ni hani usahu. Tetapi haja zadua me okau talo walangi ira. Meno soini tuyu ira, meno aifa ira baba makau andre, ni oloi kebadan kedutaan Musa, maka Yehova zui zango musoi tedera. Andai mana kita tuho daromani lo balangi andre, fangurifi baniha fifi. Sara soiba kumulu dede babang nasi Yehova. Ngabuat 20 irugi 20 asara nata faiki bamberu khuda bazi malfade soiba kumulu dada babang ondasi nata kita faiki ba ta usisi bamberu musi no masuk khuda megi badae amaina nyo masiba kozoaye ta Yesu Kristo imane badae he iwisa soini tuyu ande irono Israeli wabaginete wamoni andekura badal dania tebali ginete da tobali fa wadade tobali fa sodu minola rugi dana donu Israeli soini tuyu andre bai bekera di tobali li Yehova ibekera di tobali Famarudode Yehova melalui Edonia Zakaria wa moroi kemi ande dania wa moroi bani tuyu ande dania faluka humulu dede niha soibo baba mondrasi Yehova dan dari ini basota bang abad 20 irugi 20 asar kata imane faluka nadania pala ondrasi ami soibo sambu soi baoya banua zangunasia badai taila wa Yehova ande sino sebuah faomas Yehova ande sino soka waya ia zidu sang musoi etedenia kuridano ya ia zamurifi fefniha ya ia zamee faohaldode bani hafefu iyo gunang daun Israeli enak humulu dada ni abairo humulu dada soibo babang rasi Yehova amaina ni maseba kezoaya ya ita Yesu Kristo dae buala fa masi sinola tema basi nunguna fa ibadado irano Israeli wati oguna ira Yehova ina tola tobali ira hom bani haba ena tola tobali ira gai dela wai wadada Yehova bani hamisa irege toy Yehova sinofana formasi toy Yehova sinofana fa wadada la romo ni habairo misa la romo sombo bamino la romo bala faduhu ba ifuli judania amoto badadera he iwisa Yehova ande wano singuru samurifi iya le tanibu amaina nyo mashimba kozo aya ya ita Yesu Kristo situbali yang erenu mada
Babo satu saraan deh. Wa ia ita sino banua soaya. Irono Israel di bagina tefona. Bakada ia dae. Kumede da romalilo walangi ade. Hadia dae. Wati oguna age ita. He ibisa ena fef soy be. He ibisa gay niha tanu bebe. Babangi ila bato bali fadu dadera bato bali natimao wai wadede lo balanya iregela halu famurifi iregela onrasi wai wadede yo badre heza moida berba to badedera he ibisa ita ya ita sama si dua ya ya da Yehova zangu musoyo teden ya kulidane tuho famurifi bani hafefu dua te turiai gemisa wa abode lo walangi sindu ngabwa dobla rua badobla telu iramaina ni masema kazoaya ya ita Yesu Kristo e misa ni omoha Zakaria badomo Israeli o sidade lo walangi fatune khara imane bada baoya soy atoni hamairo zamonrasi baba ngalu Yehova ngahalo ba Yerusalema bahwa kau sah Yehova. Iramu Israel te ogunake bahwa maema homu fai wadade bafa moto badade baku Yehova ngahalo. Irege haba ato soy be haba ato ni habairo. Tobali umuru dedera babe amoi ke Yehova. Tomani humulu dadara baba maduhu apa ngoribi sio terai lo walanyida iregi na tau kata fagi mito bada mege amaina ni maseba kezuaya doni wa Yehova na loda udania bada fitu niha hadia lirafef la odrasi dania niha Yehuda andre bazon rau ahibarura da fitu ero samusa niha kita haida da me nola fadhu me noro makhara wa masiyoma me noro makhara wa ibadatu yoma la fadhu wa umasi rafao wa umasi ramoi babi amoi ma mulakami yoma banga bodo blatelu be imane badadu fao ga kami me no maromo walau aifa kami lo malangi sino aboto badodera Yehova anu silefare Yehova anu sonorogo Yehova anu sangifaba mamate Yehova anu sangifaba zileseki bandono Israel soibo ni hamai rofeku kumulu dada babe amoi baba ngrasi Yohana me amwata Yehova sunu fundegi ziseki baba ngorifi niha gofu hanya da no oroma bano aluwa badono Israeli e bisa ngorogo Yehova irege omasi ba eduna dede ni habere babe amoy mamulakoni iramaina nyo masiba kezoaya ya ita Yesu Kristo leto la leto bali angirenu akoda daru malilo walangi bazi makwa to bali angirenu akoda daru sana hadi ada sara hewi saita sino to bali samati hewi saita sama duhu Yesu Kristo ena leto la le tahalo nahyada babe amoy baba madu Yesu adu si fangoy wa ena Roma bani habe unsa Yesu Roma da Roma babe hideda Roma baga kuatada Roma balala hale babe moida inoni lo malani irege gofo ila soita misa amaina nyo maseba kezoeta Yesu Kristo te oromana vai badende lo malani sindu te oromana vai badende lo malani samurifiniha irege dania ia ita goi tubali hobu bani habi angireno sidwa kada ya da leto lalu wa ena fa aurida ale
walani taoromae ba wanemae fa ibadada zuaya minusu khada ba ibadada lo walani minusu khada ba umrifi ba ka zuaya ya ita Yesu Kristo sino mangheta ya ita bahu ore maka ina letulala te oroma bani habe dae letulala te faema bani habe dae moi ka inoni baba ma ema turia song sedede baniha fefu baba ma ema turia song sedede gofu hani hanya iregi amaina ni maseba kuzoaya ya Yesu Kristo moroi badu maduma ni beeda moroi balalabe hete ni beeda siseki moroi bagamuata ni faluada siseki si paudu badomasi lo malani maka fefu ni hawa atoni hafasuida gofeda suita maka adoni dede humulu dede babe amoy mama tuhure fai bodede lo malanyan balahale favorifira yowa lahana to bali favorifira la fadhuhe wale favorifi le fai bodede pondege disoki bairo lo malanyan rena hene sino mama obu ya ita amaina ni masiba kezoaya ita Yesu Kristo moroi badar romali lo malanyan de yasi kerote de ita fefu yasi le tebula ita babe noi enoni lo balai yasi le tebula ita babe to bali sura Kristo irege moroi babe asoda irege moroi babe taroda gofe zo soita bisa amaina ni masiba kezoaya ita Yesu Kristo turia lo balanya turia song sudode sanorifi niha lafadhuhu balatema gofu haniha iya irege taro malilo balanya turia song sudode tebuluso baoya tifadu tede ba kelo balanyida ado ya iya soaya ya ita Yesu Kristo sino mangrifi ya ita ya ito lo ita soaya badaro mali lo balanyi andre baya hehani amoni zame keda fabele ba fatwa tua baba ningoni batera-tera baba malua ya iya si eroma ke irugi dawe da romali lo balanyi mangandre ita hilo balanyi si sobazo rugo mande sobagele da romali si seki sino fatule ke mabazi malke andre wayauge andre panoto bali samurifi fusoi bamuri bada dania una anda enonimu banwa fif paya aga samati bazi malke andre ina oi ke boloso daru manilo walani turia sumu sudade irege mulu dade ni hanuli dana baba matu fangurifi ni aasong lo walani ma bada Yesu Kristo mo manganda aga ba maande sopagele yadu